Dobro ti. Ага, сите идете с жълти да завърне, защо па да завърне? Да свидеме, ле? За компиру. Води. Реагира. Може ти даде капитен да си, бе! Маля, къде не? Ева, капитен се представи. Миле, че си добил се сървен за това. Айде, чика! Третата. Води част на клавире, той. Обърне съм. Седну. Нека върне да го е ръкам да завърна. Ама не на белите. Седну викам, не на белите. Къща. Белите къща. Ти си те. Ети тури. Върни времето. Мале. Айде, наш лас. Сенат, наш лас, айде. Направи бела русински град, ти знаеш. Няма легенда. Нека завърна, ако искаш и на суша вики играт. И голи женски, ама няма. Жена вика и голи мъжи. Тя го дойде до тук. Там си много тевни. Ако се ба. Още наш два пъти. Не знам дека се скри. Ей, ей! Браво, браво! Evo ga trči. Ja sam se našao da Aleksandar Godić. Що дуже? Заебанци. Да, за 10 дена. Не само за 20 дена. Мале. Ajde, Maleš! О, здраваки, dobro. I damče igra, bе. Маки, tu, daj da počne. Ajde, daj go.
Трябваше от Павло да се вземе един път или от какво, отзад от Кеблаш, от Кирби. Тия големите и да виждали, че така. Ajde, na golu! Ono vetero možda. Gol! Оу! Защо ти? Да. Корн. Ja pa te zapredaja da zadržava, ne zamušava. Čekaj, da zavrni. Ajde, Mirjam, čezak, greve se! Feri, Feri! Ave, čikave. On dva godine odbrani šviska. Da. Čika! Каве, не ми се дума. Ajde, Aleksandar! Ej, pravo tukaj, le. Ćete na pudu? Za kuro. Mi zagare. Още не е стигнало до Горещи. Ама от Бугария имаме лев бързо долу. Е, само ако да се изпълните. Леван един трезен. Мале гол. Пенал! Пенал! Мале се промаши. Sobre
батър запали. Иди, Ферича, иди, час, иди. Яви го! Браво, Чика! Браво, Чика, я така трябваше прека да клизнеш, а не сам. На него! Аре, Чика! Bravo Mariane! Браво! Не може да гледаш от мен. Дай много за тия там зелените. Айде, Кацарски! Чика така не му даве, право на ногата. До! Айде Мариане! Още не една с него. Ей! Айде, ми се вземе. Не беше офсайд, що да ги прави? Задол, е! Значи да послушуваме на това. Има нещо лошо. Не мога надалеко да гледам. Пенал! Аха, така да се игра футбол само да почне и сам. Хайде са! Тука бе, тука, айде, спири! Хайде! Корнер, корнер. Оди бе там пред 16, чекайте. Малки са. Не са глава игри. То ще трябва на компирите. Чека. Това е разнава, вижте, няма. Само се Мога да се гледа, значи това ще очава. Такова и голо цяло.
ставим. Dobra, skoči. Ali počnada i Iskare gobe! dobro. Jad vanu! Ajde na teba! Bravo majstore! Ajde be, ajde, nek krenu to izvrlim! Taj. Čekat će, svi ćemo. Zašto mi tukaj se povlači? Za što se povlači? Aj 15 ja ovdje, što se povlači? Rapčo, zavrti malko i oluja da stigne. Ne se gleda od drvata, ništa ne se gleda. Абе, ajde, samo se tako, bе. Gdje možeš futbol da gledam, da će treba. Ne može da go tako?
Bravo, Damsi! Ajde kolo, kolo! Ajde krilo! A već. Zatvori vratata, ajde. Ajde! Ajde, ne musimo mi sad da damo ka. Mali, bravo. Što se načao?
Daj mu Ostović! Napori, na prva! Ajde Kacarski da plagne! Ajde! Vodite igru do deboma! A na golman navrnete! Čuvajte rezultat! Na begajniče, na begajnje! Ajde me goli gube, nema koda pogane. Nema učinu, nema ga. Gume Rabik! Ostavi podršku da promašiš. Ajde daj ti mu žene. Ajde su ne da prospreme. Tam, motor. Dima faz do praia lá, o bicho. Sredi. Bravo! Jago! Otni zviša linijata. Da, fani su. Noško ba! Dođi, hvala Bogu, je naš učinak. Dobro je. Odreći pa beži u teku. Ne. Stavi čadere. 1-0, da. Imamo šansu. Ti rekao, ništa ne praviš, dođi si, ostavi mu sajmo. Samo da ne pogledam. Širi me, odi me na vam. Prazni. Odi me po krilu, da ne možeš. Širi me. Bem. Каква акция на прилагу?
Hipka. No kato sam. Ajde Kacarski da blegne! Ajde po krilu, puši tamo. Nacho, dignatele se, Nacho. Dignatele. Evo te. Ah. Raka, raka. Raka, raka.
Nekako i to. Ništa će držim, site tu. Naša, ajde. Kave ne možda šutiš da voleva. I kave gol iska me vedeva, mamo. Igranje da mi treba, ti od daleko nema problema. Kave.
Super, super. Senatču, koji dade golo, viš na kameru? Marijančo go dade. Ajde, brzo, sviri kraj sudi. Ajde, 2-2 da je prvo, bratio, ajde. Това е срамота да те пусти толкова от Odrca se, тебе. odrca se. Не колко пускаш. Zašto ne jaš od nas na mene mi je? Pravi je del. Od tam li misliš? Aj sad. Около 200 граждани тук на градския стадион Верово.